Njumuri tigarite na mangana igoro yobo nyagitari litukuria lero niko abarwaire gwetania kimisano banyaka bakonyora obugwenia no bolingori bwa bosa kurwa se nyagitari ya Silver Care egotoka ime yomochie obosongo anene mono chinsemo chia mwembe asegati abanyaka bakwerera okogokigwa kwabo ne bitambukero ibanyaka bagwethira chinga kibari koligia obugwenia amono kolenguo kwo mrobuli yo nigo ragende ase enyagitari ya Silver Care Wikaji tariki 30 chiomotienyo iga amwako yoiga gose ochituko ria ajumapiri muligito Daniel Ontiri nigakirana sayo na gotwareganria orobotiro kubwatia Erio koene kebuna abamenyi kurwa sorogongo rogusi ne chinsemo chionchukanaine bagendire koba na fingia riboigo wekinia geuchume nyagitari ya Silver Care Medical Center yegotoka asensemo ya mwembe ime yomochio bosongo ase kaunti ya Kisii nigo litukolitangani rero yaligania umwega bokoenena obulingoria nobuwenia bwobosa Waigo kulikia borore inse yomuroberio wakane no buwenia osha igo na habariganire mwensi buno mu administrator bw'Nyagitari na habariganiri na hande nchyo nako bwate mechando ya maiso mechando ya maino rero bachire twarusiri abarwire gwetania 150 barusi wa maino bosa abantu gwetani 200 barorirwa maiso inchu munyale kuba mokonyora these services na inde munyale moko ego Nyagitari yeye korengana n'umutineriga ekirenga kyabo no koyene kibuna nkoene nabare obubwenia webirengo biganeirie nagosegeta afingia asaboroire baye. We want to make sure that our communities are developing and we want to make sure that our people in the community are getting the right services. Silver Care ninki okora Silver Care korwalia mariro onsi ochakere hypertension ocha diabetes ochoboroire bonde bwanse kwa magoro arthritis ochiche wasomoto gwate 24/7 tokaribishira sana Silver Care Medical Center onyoro bobweni bwao bali bonse mochande gita maiso inchwe karibu sana Silver Care Medical Center orwaligo egati yabaroire abo baweni gwa rero niko bakwanira okogokigwa kwabo n'umuchaka n'umuya kebochenu arwali kunanywa robogweni obuya arorira abanyagitari bansugurikeire buya samarwiro sinabugate bangira maliogo ngende ntumeke ngwene ekire Silver Care nanyorira matibabu free abanyagitari n'abantu abaya kabisa batwa huduma bosa pesa ndio bato sawa. Nilikuwa na magonjwa mengi hivi lakini nimeona kama wamenishughulikia yote. Hakuna mahali ameniambia hata iwezi tosha pesa. Nimeshughulikia na naona naendelea kuwa vizuri sasa. Nyagitari ya Silver Care Medical Center nigo habwankyo eraso elituko lya kabere. Lyokoena na obulingoria n'obuwenia bwabosa obuya buragokerwe gwikalituko lya Jumapili. Silike 30 chiomotinyiga omwaka bwekiri 2025 Nkurubo teregeta seniki agatembe kuriga se kaunti ya Kisii litrani nguruko Daniel Ontiri